Nu kha maw, iem a hming? I hming hril rawh. Goyai Bungpui hmelṭha bek bek ni maw? An le iem i nu hming? A hriet sa khan a nu hming hril rawh le. Jenny Bungpui. An le a pa hming te? Kalep. Kalep maw? An le pupu hming te a chi? Tangtei. Tangtei maw? An le pipi hming te? Pipi Zai Thangmawi. Pipi Zai Thangmawi, a va thiem jo. An le nini hming a hriet am? Nini Simzo. Nini Simzo maw? Nang sikul a kai ta? Class iengzam i ni ta? 50. Class 50 maw? An le kum iengzam i ni ta? 50. 50. Tam ta e, an naw le maw? Silmada pupu hming iem? Pupu Neikung. Pupu Neikung maw? An le pipi hming te? Pipi Tongta. Pipi Tongta maw? A va thiem jo, an le maw? Nang kha maw? Sunday school-a i fe ta? Sunday school-a iem in chuk? ABC. ABC in chuk maw? A va zuk. A ni naw bawk maw? An le iem a ti a ni ti a. A ni naw bawk i ti nawk bawk si. An le nang kha maw? World Cup ball pet i en hlak? Goal thaw. Goal thaw maw? Chu World Cup-a khan goal thaw maw? Nang khan goal i ti ve. An le goal i ti phat iengtin am i khek? Iengtin am i? Goal. A va zuk nunghak de, World Cup khawm a en a, goal pha pha le goal ti hlak maw?